RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan vantungmi thumte thu hong hawmsawn nuam ing. Kha bek a nei vantungmite in leitung a pian ma pekin a sang penin Pasian in a piangsakte ahi uh hi. Amaute in pumpi nei loin kha bek hi a, amaute nasep tawh kizui-in Pasian in min pia hi. Kua in Pasian tawh kibang hiam cih min a nei Mikael in dawite a do dingin sawlna ngah a, Pasian hihna a luh nuam Lucifer pen vantung gam nopsakna pan hawlkhiat ding zapiakna ngah hi. Tua ciangin vantungah gal kidona piang a, Michael le a vantungmite in tua gulpi lingnei a do uh hi. Gulpi lingnei le ama a nungzui a vantungmite in zong a do thuk uh hi. Ahi zongin gulpi le ama nung a zui a vantungmite in lel uh ahih manin vantung gamah a om nading mun ngah zo nawn lo uh hi. Mangmuhna a lian 12, a neu 7 pan 8. Vantungmi Michael in i nisim nuntakna sungah Satan tawh i kidona ah hong huh ding hi. Tua Satan in ni tawp ni ciangin gal lel ding hi. Mangmuhna a lian 20, a neu 11. Pasian vangliatna ahi vantungmi Gabriel in Pasian vangliatna a tangko dingin sawlna ngah hi. Amah in Tonu Maria kiangah Topa Jesuh a suah nadingin thu a zasak vantungmi hi. Tonu in amah nungak siangtho ahihna a gen ciangin vantungmi in, "Bang hang hiam cih leh Pasian adingin ahi thei lo bangmah om lo hi," ci-in dawng hi. Luka a lian 1, a neu 37. Vantungmi Gabriel in lungdamna thu a tangkote huhin lamet beina tawh i kituah ciangin hong huh hi. Pasian siavuanpa cih min nei vantungmi Raphael in pumpi le kha dam lote a huh dingin vaipuak nei hi. Amah in Tobias a paina lampi tawntungah kemin Tobias mopawi nitakin dawi khut sung pan honkhia hi. Tobit i mit zong khuamusak kik a, amah vantungmi ahihna a lah khit ciangin Tobit kiangah, "Keimah in Raphael ka hi a, Topa minthanna mai-ah lutin a ding den vantungmi sagihte lakah khat ka hi hi," a ci hi. Tobit a lian 12, a neu 15. Vantungmi Michael, vantungmi Gabriel le vantungmi Raphael te aw, kote adingin thu hong sak un.